Azul fell-awen, azul fell-akent. Tamsirt-iw wass-a f ugemmay, l'alphabet. Ad ɛerḍeɣ ad tt-id-xedmeɣ tavidyut-ayni d tawezlant. Ad ɛerḍeɣ ad d-sfehmeɣ s wayen i zemreɣ, akken ad tfehmem i merra. D acu ad sutreɣ deg-wen, zuzret-tt, partajit-tt, axaṭer aṭas i iɣelṭen deg ugemmay, deg l'alphabet. Akken i d-nniɣ yal tikkelt, ur tezmireḍ ara ad taruḍ akken iwata neɣ ad d-teɣreḍ tutlayt war ma tessneḍ agemmay, mebla ma tessneḍ l'alphabet. Axaṭer yal tutlayt tesɛa agemmay-is. Chaque langue a son propre alphabet. Ɣas akken, aṭas n tutlayin i yettwarun s isekkilen ilatiniyen, des caractères latins, meɛna sɛant akk agemmay-nsent. Ad d-ddmeɣ un exemple, amedya, akken ad teẓrem d akken yal tutlayt s ugemmay-is. Le J n tefransist, J comme jeune, s tespenyulit qqaren-as la jota espagnole. Par exemple, s tespenyulit, pour femme, tameṭṭut, qqaren-t-id la mujer. Amer i nettxemmim s tefransist, amek ara t-id-nɣer? Mujer. Il n'a pas de sens. Mais ma nettxemmim s tespenyulit, nettaru s tespenyulit, ad t-naru mujer. Donc, ihi, ula d tutlayt-nneɣ, ɣas akken tettwaru s isekkilen ilatiniyen, meɛna tesɛa agemmay-is, ilaq ad t-yissin umdan akken ad d-iɣer akken iwata. D acu i ilaqen ad t-nissin deg tutlayt-nneɣ? Donc, nekki klasiɣ-ten akka-yini à ma manière, yeɛni. Donc, un, tazwara, nesɛa isekkilen i iɛedlen akked tutlayin nniḍen. Par exemple, amedya, fa, za, ma, na, ra. Nesɛa isekkilen yemgaraden ɣef kra n tutlayin yettwarun s tlatinit. Donc, des lettres qui sont différentes, voilà, qui se prononcent différemment par rapport aux autres langues. Par exemple, ca n tutlayt-nneɣ yettwaru am le CH n tefransist, neɣ d ca n taɛrabt. Donc, akken ad naru amcic, ad t-naru akka-yini. Fkiɣ-d les exemples, amcic, acercur. Donc, le C français, c'est d ca-nneɣ. Le X français, d xa n tutlayt-nneɣ, neɣ d xa ayni n taɛrabt, neɣ d la jota, d le J-nni n tespenyulit, d la jota espagnole. Amedya, un exemple, axxam, axelxal. Ad t-naru s le X. Axxam, axelxal. Donc, wis tlata, alugen agejdan. La règle principale n tutlayt-nneɣ, la règle principale, alugen agejdan, teqqar-d, yeqqar-d, yiwen imesli neɣ imesli nettaru-t s yiwen usekkil. Un son s'écrit avec une seule lettre. Donc, akken i ttarun aṭas yimdanen TH, KH, GH, DH, CH neɣ TC d H, c'est une fausse écriture. Ur ttarun ara akka deg tutlayt-nneɣ, axaṭer la règle principale teqqar-d un son s'écrit avec une seule lettre. Donc, ad d-nessefhem daɣen-ik-id la quatrième règle, aggaɣ d uzenzaɣ. Aggaɣ, azenzaɣ. Akken i d-yenna Dda Lmulud At Mɛemmer, d widak i ikemmlen leqdic, voilà, mi yemmut. Donc, isekkilen-ayni, les lettres, T, ta, da, ka, ga, ba, ttilin d aggaɣen, ttilin d izenzaɣen. Ad d-nessefhem. Ta, asekkil ta, mi ara yili d aggaɣ, donc, neqqar-it-id, neɣ neɣɣar-it-id ta, am tikwal, tekki. Asekkil ta, mi ara yili d azenzaɣ, neɣɣar-it-id ta, tamurt, tafat. Asekkil da, mi ara yili d aggaɣ, nettaru-t am dda-nni n taɛrabt, par exemple, akken ad nini taddart, ddu. Asekkil da, mi ara yili d azenzaɣ, neɣɣar-it-id da, tudert, adrum. Asekkil ka, mi ara yili d aggaɣ, neɣɣar-it-id ka, akursi, akermus. Ka, mi ara yili d azenzaɣ, neɣɣar-it-id ka, aksum, ikerri. Asekkil ga, mi ara yili d aggaɣ, nɣar-it-id ga, yenguga, gami. Ga, mi ara yili d azenzaɣ, nɣar-it-id ga, aglim, agama. Ba, mi ara yili d aggaɣ, nɣar-it-id ba, bib, yembawel. Ga, mi ara yili d azenzaɣ, nɣar-it-id ba, abrid, tabrat. Ɣas akken, yeɛni, nekkini ttwaliɣ-d belli ba nezmer ad t-id-nernu ar ugemmay n tutlayt n l'alphabet, mebla ma yesɛa l'influence f la règle principale i d-yeqqaren yiwen usekkil yettwaru, yiwen imesli yettwaru s, voilà, yiwen imesli yettwaru s yiwen usekkil. Meɛna d tamsalt n les spécialistes ara tt-yefrun, nekkni nenna-d kan, nefka-d kan tamuɣli-nneɣ. Nesɛa daɣen tis xemsa, les caractères spéciaux. Les caractères spéciaux llant deg tutlayt-nneɣ, ulac-it deg tefransist, ahat llant deg les langues slaves d tiyaḍ. Meɛna ulac-it akka deg tefransist-nneɣ. Nesɛa ṭa, ḍa, ṛa, ṣa, ẓa, ɛa, ɣa, ǧa, ča, ḥa. Ula deg isekkilen-a, les caractères spéciaux, nezmer ad ten-nefreq ahat ɛla sin, ad ten-nefreq f sin iḥricen. Nesɛa isekkilen ufayen neɣ ufayanen, s tefransist qqaren-asent les lettres emphatiques pour exprimer l'emphasie. Par exemple, ṭa. Ṭa, akken ad d-nini tiṭ, imeṭṭawen. Ḍa, aḍar, akken ad d-nini aḍar. Ẓa, déjà ẓa, nesɛa ma ad d-nini za, azekka, demain. Ẓa, aẓekka, la tombe, iẓekwan. Ila ṛa d ṣa. Ɣas akken imusnawen akka n tutlayt, les dernières réformes, nnan-d kksen-ten ṛa d ṣa. Meɛna nekk ttwaliɣ sɛan amkan-nsen, axaṭer ṛa, par exemple, ma d-iniɣ ṛwiɣ, je suis rassasié, ččiɣ ṛwiɣ. Ma d-iniɣ rwiɣ, je suis agité, yerwi uqerruy-iw, rwiɣ. Ma d-nini daɣen ikid, voilà, ṣṣer, ṣṣer. Ṣṣer, par exemple, ṣṣer ttberknin ifassen, neqqar-as yesɛa ṣṣer deg ifassen-is, ttberkni deg ccetwa, deg tegrest. Nesɛa sser, ɣelṭa deg tira-ines, sser c'est le charme. Nesɛa daɣen isekkilen akken i d-nenna toujours deg les lettres-nni, les caractères spéciaux, nesɛa ɛa, ɣa, ǧa, ča, ḥa. Wiyi mačči d isekkilen ufayanen. Ad d-iniɣ daɣen ikid, ilaq ad txedmem, ad tessemgirdem gar ka akked ka, qa akked ka, imi aṭas i ixeddmen, aṭas i iɣelṭen deg-sent. Qa, c'est le Q n tefransist. Ka, c'est le K n tefransist. Ma d-nini aqrur, nettaru-t s le Q. Ma d-nini akermus, nettaru-t s le K. Semgirdet daɣen, faites la différence entre ḥa, ḥa yesɛa aɛeqqa s wadda, akked ha. Ḥa, ma d-nini ḥud, ḥud, ger leɛnaya, ad d-greḍ leɛnaya. Nesɛa hud, ssedrem. Yella daɣen mi ara mlalent deux T, ur ẓriɣ ara ma akka deg ugemmay, yeɛni d acu ad t-id-rnuɣ akka ini bac ad teẓrem. Les deux T, ccɣel ad tt-id-ɣreḍ am tegnizit ma nini it's. Ad d-fkeɣ amedya, yettru, yettwaṭṭef. Ha-tt-aya, ad xedmeɣ un petit récapitulatif bac ad tfehmem. Donc, agemmay, c'est l'alphabet. Asekkil, isekkilen, c'est les lettres, lettres, les lettres. Semgired, c'est faites la différence. Alugen agejdan, c'est la règle principale. Ssarameɣ tfehmem, win yesɛan asteqsi, ad t-id-yeǧǧ deg wenniten, deg les commentaires. Tanemmirt i widak i tt-iferǧen, d tidak i tt-iferǧen.